Saat ini dengan Pak Haji Asep. Tuh. Lagi gunakan ATV tuh. Pandik tuh di sampingnya. Ada Kang Iban, Pak Bupati. Tuh. Ini lagi jalan-jalan menyusuri area jalur off-roadnya. Hah? Oh, ini Pak Camat Sukaresmi. Pak Camat Sukaresmi pakai komodo. Pak Camat Sukaresminya itu di bagian belakang tuh ada tim juga tuh. Ini macet tuh gimana? Atau nggak bisa jalan? Depan. Oh, tunggu. Ya.